Халғанҷы чылларда хакас аалларында пос тілінең тузаланминчатханы удаа учурап сыхты. Уламох сағыссыратча олғаннар чоохтанминчатханы. Ӱс-Чул аалда даа андағ ниме учурапча. Че кӧпсібізнің пастағы тілі хакас тілі полча. Іҷе-пабалар, аға-ууҷалар пу кирекке хайығ салчатханы кӧрінче. Пасталығ класстарның олғаннары пос тілінең матлама чоохтанчалар. Мин школаға хынчам пазарға, хоостирға и хығырарға. Тадар тілінең чоохтанчалар, ну, ниме, аразында пірееде орыс палалар пар полза класста, ол паланы даа хада орыс тигі кӱстенчелер. Пістің Илья пар, ол, ниме, орыстарнаң. Ну, кӱстенчелер, ну, кӱстенчебіс тадар тілінең чоохтазарға. Ӱс-Чулдағы школаның ӱгренҷілері пос тілінең хаҷаннаң сығара тирең пілістер кӧзітчелер. Республика олимпиадаларында артыхтарның артыхтары полыбысчалар. Нинҷе кӱстенҷік, хыйғаҷах чиит андағ оңдайнаң Европа паза даа пасха хан чирінде пол килген. Пу школаны тоосхан оол-хыстар ӱгретчілер чолын таллап алчалар. Хакас тіліне ӱгредер кӧңнілерін кӧзітчелер. Пу ла чыл ӱс кізі Хакас хазна университедінзер кіріп алған. 10 класстың ӱгренҷізі Анастасия Бурнакова даа андағ кӧстег тутча. Пу наада Анастасия пазох чахсы пілістерін кӧзіт пирді. Хакас тілінең пірге диктантты пасхан ол. Пу чӧрімнің салтары хоостыра чиңісчілерні ӱгренҷілер, чииттер, улуғлар, учёныйлар номинацияларҷа чарып таныхтааннар. Че оларның аразында даа ӱс кізінің тоғызы иң артых кӧрінген. Анастасия Бурнакова оларның санында. Пір алҷаас таа итпеен, прай танығлар орнында турғызылған, апарығ, сіліг толдырылған сыныхтығ тоғызы. Мин олимпиадаларда араласчам. Олимпиадалар сидіктер, но всё-таки тимнензе, прай мағат полча. Диктанттар иртірерге кирек тіп сағынчам. Ну, диктанттар иртірчетсе, кізі тілін ундутпас, идӧк ле прай мағат парар. Пу ох школаны тоосхан, сағам имнег киреенде істенчеткен Елена Танычакова идӧк иң артыхтарның санында пол парған. Нинҷе-де чыл ирт парған полза даа, пос тілінің пілістерін хайраллап халған аал чуртағҷызы. Пасхазына даа хайдағ чахсы кӧзідім полчалар Ӱс-Чул аалның чииттері.